Kalian lagi cari mouse dan keyboard untuk tablet? Kalian bisa coba kit yang satu ini. Paket pembeliannya kalian dapat keyboard, mouse, dan kabel cas. Untuk keyboardnya seperti ini ya, super tipis dengan feel mengetik seperti di laptop. Tombol fungsinya lengkap dan bisa berjalan dengan baik. Keyboard ini bisa untuk iOS, Windows, dan Android ya. Keyboardnya sudah include baterai, jadi kalau habis tinggal cas saja. Selain keyboard, kalian juga bakal mendapatkan mouse seperti ini. Mouse-nya tipis dengan 4 tombol, ada klik kiri, klik kanan, scroll, dan tombol DPI. Mouse-nya bertipe silent, dan untuk koneksinya hanya menggunakan Bluetooth. Nah, pada mouse ini baterainya terpisah. Kalian butuh baterai A3 yang bisa dibeli secara terpisah. Gimana? Menarik ya? Kalau kalian tertarik bisa cek keranjang sekarang juga.